Miya 25 April 2023 ni viral video keha broi bsa school hamchu ye ma hah ya ongmo video no le nrao joto no nuh khna ye asa khe ou takhu rao. Himba abo para wo tini yo uchih ha chung thanng ye ground report la ha. Himba chung aro broi bsa no malai phi ya hing khe, aro wo chini 60 constituency Kanchanpur assembly ni MLA mannang Sir Philip Kumar Reang ni tuidulmung bai khe tini yo abo broi bsa no thanng ye nai ha. Admission khe naima document banai naima rao pah chini mannang Sir Philip Kumar Reang ni tuidulmung bai khe aro ni YTF rao thanng ye ground report la ha, report la ye no brang document rao banai ri nai akhe admission pho no khe ri nai hing ye khupo mai ou. Phai di hing khe takhu rao chung taoh wo ground report lamo video rao no nai nailai na, himba abo broi bsa no chung thanng ye malai ya, mamo hing khe abo broi bsa uchih ha blong thanng ni, himba moi nai ni hing ye thanngmo ni baoh ye chung bung bai malai bi mai ya, chung pho no tre samung tongmo ni baoh ye chung naising bi mai ya ong ye thanng ha. Gonta ni gonta tham le chung pho no naising bi ha. Hing khe chini joto subscriber, chini nouhkhong ni brouh rao, himba chini Khupo 24 ni family member rao chung no miya wo tini yo call khe ye sa ou, chung nangkhruh nai khauha khaunoi je chung maimo, abo apheih bsa ni account number rao hoih di hing ye. Himba apheih bsa ni account number rao kroi, himba chung tini yo aro ground report thanng ha. Ground report la ni thanng ha, himba aro wo chung account number rao maha document pho mai bi ya, brao ni mma-mpha ni pho. Mpha khebu samung tang ni thanngsa ou, mai ho, being ni huh wo samung habang khaih ni thanng ou, apheih bai mma khebu blong wo moi nai ni thannglai ja ou. Thanng ya khebu ma chá ya. Abo ni baoh ye brao ni account number rao pho no mai bi ya. Himba aro nouh wo keha achoi burchouh tong ja ou. Aro thanng ye chung document rao le saing ha, are phi pho achoi khe maha pho si ya, mkoih kha kaham khe nuh ya. Bini abo apheih bsa ni mchoi ja sei document rao mtui yo tong yag si ja ya. Abo no baoh ye chung maha pho khe bi mai ya, pherao ye no ma phai ha. Are phi pho takhu rao, nrao ni bsing jodi yo se nangkhruh chu tongnai ha hing khe, screen no nuhmo Google Pay, PhonePe, Paytm akhe scanner wo nrao bo apheih bsa bo ye donate khe mai ou. Actually bo scanner akhe Google Pay, PhonePe, Paytm number khe chini aini personal se sei. Himba nrao je amount donate khemo chung 1 week pai ye abo apheih bsa no thanng ye cash no ri nai. Himba je kha khaunoi nangkhruh mchu tongnai rao bo sei bo khe mamo hing khe specially miya wo bo apheih bsa no mayang ye sa su donate khe mchumo ni baoh ye bangma brouh rao chung no sa ou. Himba joto no khakchang nai rao asuh jora khe maya phnuh ye jati ni baoh ye bo apheih bsa no je yakchuhmo nangkhruh ni hing ye tongnai rao. Himba address bo location no phaikhaoh ye nangkhruh ni hing ye brao no tong ou. Abo ni baoh ye ba joto no bari khe khakchang ha, phai di taoh wo chung ground report nai nailai na. Joto no phai kaham, chini daily koktun nai tongnai takhu mkhu mma mpha nang phai ong no joto no. Tini yo chung phai ye souhphai ha Nobaram para hing ye ongnai bo khe, Dosomoni Gausaba ni bsing yo klái ou. Nrao miya wo keha broi bsa ni video no social media wo viral ongmo nuh ye tong khna. Hing khe, aini thing yo ang khe WhatsApp number ri mi screen no. Aini thing yo baithe call phai ha. 500 call thaoh ya miya ang horo, bangma brouh nang khoma se mchu mo hing khe, duetha aini pho tre samung bangma tongmo ni bo ye phone no switch off khe ma hih ha. Aska call kha call, call kha call, call kha call phai tha mi. Abo broi bsa no asuh jora abo Tripura ni takhu mkhu rao, Mizoram ni hing khe Assam ni, jati gusti thui thanng ha, jati thanng ha yagmo dei khe maya ong ye abo broi bsa no nangkhruh mchu mi. Hing khe chung tini uchih abo para wo no phai ye souhphai phi ha, abo para wo khe baitha lama pho hamya. Bangma bosi bosi bo accident ongnai pho tong taoh chung phai bo chung ha kosto ong bi ha, bike rao pho no nosto ong bi ha, are phi pho chung bo para wo uchih phai phi ha, phai ye ground reality report la ni hing mi. Miya khe bo chung school ni report ni se la ni phai ou, aro la ni bsing, la ni hing phaimo ni bsing yo, abo broi bsa lama wo nouhkhai khangra ho ye, muiya kong ni kongtham, akhe laiphang kong ha. Abo dei khe ho ye tui phaimo no nuh ye, ang video lai ha. Himba abo video no chini social media platform ang upload khe ha. Khemo ndei no abo video baithe khe viral thanng ha, asuh viral thanng ha, sai lamai ya. Brouh baithe bung no mayang ye nangkhruh mchu ha. Chuno jati ni baoh ye joto Tiprasa kongbara rao no education ni bsing yo ba bo le bini lekha khnuhnaima baoh ye chini Tiprasa rao ni future baoh ye lekha snuhnaima baoh ye, joto Tiprasa rao kha maya nang ye, himba kha sa ye bung no nangkhruh ni je school phrungmai ya tong khe bung no rangkho poicha tong khe bo nangkhruh nai hing ye bangma brouh rao phone khe sa ou, himba baoh ye chung ro ground reality report la ni phai, himba chung ro phai ye, chung ro phai ye souhphai phi khe, tre keha bari khe bkha dukho khe ma sa phi na, chung abo apheih bsa bai malai ya, bo hing khe abo apheih bsa khe uchih blung thanng phi mi. Taoh wo jang mama khe bo, nung khe bo bini nouh sa ni ne. O jang nai di takhu rao, bo mama ni khe abo se bini nouh, hing khe taoh wo chung ro nouh sing yo phai nai nai. Apheih bsa song ni nouh khe, nouh khe brouh bsa, brouh khrouh suh le tong, hing khe nai di takhu rao, nouh pho bodei khe se tong ja ou, hing khe ro thapha bai se mai mi rao song ja ou, ro wa, ong khe ong kha bai rao se song le chálai ja ou brao. Chung phai ye nuh ha brao ni obostha bari khe hamya. Chung joto no hamya, are phi pho hamya ni se pho hamya hingmo. Bo rao no no ha. Hing khe, nai di takhu rao bodei khe chung pai ye tong ou. Nouh wo maha moi mai pho no nuh ya. Hing khe nai di takhu rao chung ro nuh ou. Boro thaiphlung mkloi rao se nuhja ou, borao no chálai ja khna, bo hanungma song khe, abo broi bsa song khe, hing khe ajang khe thuthai rao pho kroi, bo khe chini ake ake wo chini Tiprasa Bru rao bodei khe tongsa ye phaimo, bodei khe thuthai khe no tong ou, hing khe thohma sing rao khe bo bodei khe bol toinglai ou. Hing khe chung bari khe khatoingsa khe nuhphi ou, bari bo aphi bsa no nang le, phathar nang le. Hing khe chung ro ground reality report lani phai ye chung borao no nuh ya mani ba ye, aphi bsa song no nuh ya ba ye, bung jang mama le si phinai ba bini nouh sam ni, chung bo no sasu kau sunglai nai nai. Hing khe mama, bo broi bsa ro tongnai ya, broi bsa video viral ongmo le koi. Abo bai le nang le achailemo rao le tong. Achaimo no. Achaimo ne? Aini biyong ha ni bsa no. Abo hing khe biyong ha khe aini biyong ha na koi. Hing khe abo aphi bsa le mungsa document pho kroi na? Document kroi, ya salaimo no. Hing khe takhu rao, ang khe kau samchu, taoh wo chini 60 constituency Kanchanpur assembly ni, chini mannang Sir Philip Kumar Reang, himba MLA, bini tuidulmung bai no, bini tuidulmung bai khe no, tini yo Sir MLA ni right hand ni brouh rao phai ye, ro school ni teacher bai kau salai ha, nouh samo no school pho tong ou, hing khe aro school wo khusoing nai hing ye brang salai ou, arpho ro school wo khe Bengali medium se, hing khe school pho no baitha hamya, chung screen no phnuh ye ri nai. Hing khe are phi pho no, abo school no pho hamri ma bo ye chini Sir MLA step lanai hing ye chung khupon dei himba chung khnaphi ha jang, Sir MLA ni right hand rao phai ye ro nai ye visit khe phaimo ni bo ye. Hing khe taoh wo chung jang mama no tre keha kau sungphi naima khe, muha document kroi hing khe taoh buskang le ro school wo se bung no phnuh nai, jepho school le bo chini MLA ni right hand rao phai ye school hari nai sa ba taoh buskang khnai rao chile school le hoihphi nai de khe nang le. Ma hoih nai khe. Ma hoih nai na. Hing khe abo aphi bsa song le ma bungsa ong tham de, aya khe, mma bai pa bini nai ni re tham. Bini mpha le khe. Bini mpha khe bo mai kai tham mi bini si jo. Mai kai tham. Taoh to mai kai jora ba. Asuh aphi so le blung blung. Bungsa le berai ya ko, mma bai tino. Are phi pho. Blung thang ya khe moi mai chá le kosto mjam klai ou na. Hing khe mama, emne skang rao bung jat lekha jat KG 1, KG 2 abdi khe ma pore ma? Ma pore phi kho ni. Achaimo jat se ma pore ya. Jat se ma ya kho hing khe. Hing khe bo brang nouhkhong le kma brouh khruh suh le ka? Brang takhunoi khruhba, khruhbo bo burchouh bai. Sojana. Hing khe, chani poribar e tong khe ba, maha pho juga pho lama ya, ang nong tong. Somthar bai men pho kroi ya pho ang se sa khlai chari tong. Ma, ha no bo kroi aro gori chaya. Hing khe asuh jora khe nai khna di takhu rao. Nrao ni demand ni baoh ye no chung tini yo ro phai ye, ground report lani hing ye ma phai phi ha. Himba taoh wo chung brekhe se nangkhruh ni kma se sani siya ye tha. Himba chung chini EM pho no, chini EM sir Baburanjan Reang pho no, iya chung social media, WhatsApp de krunglaimo, krunglaimo dei hing khe bung help khe nai himba nangkhruh nai hing ye chung khupo mai phi ou. Hing khe thaoh phi ya tre, okay, Tripura, Mizoram, Assam, tre juda juda je chini kau mchi ye khna ye bo video nai tongnai rao le nangkhruh mchu mi se bini chung donation ri di hing pho sa ya, nangkhruh mchu mi account number rao se saing ha, uaingsouh rigra di hing ye, abo ni baoh ye chung ro brang ni account number rao pho no la ye ro screen no phnuh ye ri nai. Brang ni account rao le tong ou de, passbook rao? Account tong to, tong koi bagra kroi lang pho siya nung tong gra. Siya ne? Na sari rao bo buju. Chung khe no batha kchal mi ma. Tini bo phainai hing le chung asa sing ya, phai pho batha kosto ha, chung pho bai no bai tham bike rao accident ye phai jam ba, are phi pho. Public rao. Ano, ano. Chung pho asuh song ma hing nai. Ano hing khe taoh, brang ba baluh gra nai de no phainai ma, abo brang. Ma chitrom pai thangmo rao no baluh ya na. Ano na. Hing khe taoh, achoi brang ni le account number, passbook rao kroi de? Bro, tei da. Siya khe ang pho. Tong kho kroi da aro no. Le ma ta bausa le khe aro, aro no khui phai ro na. Phone le tong ha, kroi tong ha, kroi si. Nani phone ton le tong tong, na chung no WhatsApp de phi. Phone pho kroi. Phone pho kroi na. Taoh be khe takhu rao na se sa idea sa na khe, mo idea kroi ka, pai de to. Chung bo sa no pai de tong na. Tre, phainai ni sal wo chung, nrao je nangkhruh mchunai simo, tong kha. Bangma brouh rao phai ye nangkhruh mchunai pho tong ou. Brang no bo zaga mtui mtui phainai sa sakhnari ga di camera nai ye. Bo matari no phainai ha, da bo Adibasi di khe no. Adibasi di par phai ya. Phai ye, o aphar 10 da ka khe, bo, ne, akhe no. Bo school, bo school ni mung khe mang kha mo? Lobram school. Lobram SB school ni samso se. Samso no. Waksung ni wngnai na khe, school bai. Abo sa khe ro zaga malai phaimamo se, malai khe je nang phai ye physically nangkhruh mchunai brouh tong khe, nrao phai nangkhruh mai ou abo apheih bsa no, himba hing khe nrao ni bsing yo keha suh abo apheih bsa no tre higher education no khuisoing mchumo khe tre school kaham rao khuisoing mchumo ha hing khe, nrao si tongmo ha hing khe, himba brang ni family no, brang ni nouhkhong brouh no nangkhruh mchumo ha hing khe, nrao brang bai contact khe mai nai, chung screen no brang ni number ri ri nai. Abo bo ye, takhu rao chung pho tre naisingmai si ye tre samung tongmo ni bo ye, chung taoh wo tre zaga wo thanng nai, hing khe tre news pho no coverage khe nai nang bo ni, chung bro apheih bai malai phai mai ya hing phi pho, chung buskang wo tre phainaima saohthaih nai, abo bo ye chung tini ni video no ro no pai ni tong gra. Khakchang joto. আচ্ছা, এই যে ওই গ্রামে একটা ছোট বেটি আছে, তারা তো স্কুল অ্যাডমিশন করবার কোনো ডকুমেন্ট নাই, এটা ডকুমেন্ট নাই, আইয়া ট্রাই করছেন অ্যাডমিশন? হ্যাঁ, হ্যাঁ, আমার সঙ্গে কথা কইছে। আমি আসলাম স্কুলে, স্যারও আসিল, এখানে বইসে আমার সঙ্গে কথা কইছে। তো আমি কইলাম যে কোনো একটা ডকুমেন্টস দেওয়ার জন্য আমি অ্যাডমিশন করাই দিমু। তো তারা কইছে কোনো ডকুমেন্টস নাই। তখন আমি কইলাম যে অন্তত ওই যে অঙ্গনাদিরও একটা যদি কাগজ আমার দেন, তাহলে আমি অ্যাডমিশন করাই দিমু। তখন আরো দুই একজন আসলো গার্জিয়ান এখানে। তো তারা কইছে যে, হ্যাঁ, এটা সেকেন্ড ম্যারেজ সম্ভবত। হ্যাঁ, তার বক্তব্য আর কি এটা। সেকেন্ড ম্যারেজ হইছে। তো আগের বাবা যে আসলো, আগে কোন গ্রামে আসলো, তার ওইখানে থাকতে পারে হয়তো, ভাইয়া কইলো আমারে। তাহলে আমি ওইখানে যদি পড়িয়া থাকে সে, অঙ্গনাদি সেন্টারে, ওইখান থেকেও তুমি কালেকশন করো, আমি যে কোনো সময় আইলে আমি অ্যাডমিশন করাই দিব। এটা আমি কইয়া দিছি তারারে এই কথা। আচ্ছা, এখন তো একটু school class start হইয়া গেছে, হ্যাঁ। টেম্পোরারি এখন ক্লাসও মিস হইয়া গেছে। যদি এখন তো মানে যে তারা স্কুল টেম্পোরারি আইতে পারবো তো না? হ্যাঁ, হ্যাঁ। এমনি পড়াইতে তো টেম্পোরারি যদি পরে আমারে কাগজ দেয়, ঠিক আছে, আমি কালকে থেকে আসুক না, কোনো তো অসুবিধা নাই। আমি বইও আছে, বইও দিলাম, ক্লাস করতে পারবো। কিন্তু এই আমরা তারা তো কিন্তু, রেজিস্টার মেনটেন করার জন্য, এই কয় যে, "না স্যার, আমরা, আমার যে এনশিওর করে আমি দিতাছি এক সপ্তাহ বা 15 দিন পরে।" সেটা আচ্ছা, এটা রিস্ক নেওয়া যাবে, এটা লেগে তো কিছু না। মানে এখন টেম্পোরারি হইলেও একটু তোমরা তো সামনে তো, আমরা দূর থেকে আইতাছে। তোমরা একটু মাস্টারে রিকোয়েস্ট করবো, একটু এডুকেশনের ডিপার্টমেন্ট, এডুকেশনে তো এটা তো, ওইটার লিগে একটু মানে তোমরা কষ্ট মষ্ট করি একটু তারারে, যদি না আইলেও তোমরা তো একটা গার্জেন কইতে পারে। নিশ্চয়ই, নিশ্চয়ই। আচ্ছা, একটু তারারে রিকোয়েস্ট করো, মানে স্কুলে আইয়া একটু টেম্পোরারি হইলেও তারাও লিখা লিখতে পারে, ডকুমেন্ট টকুমেন্ট নাই। মা বাবাও বেশি লেখাপড়া নাই মনে হয়। ঠিক আছে, ঠিক আছে। ওইটা পর্যন্ত তারা, ওইটা লেগি তারা ভালো করি আইয়া মানে অ্যাডমিশন টেডমিশন করতে পারছে না আর কি। আচ্ছা, আচ্ছা। তোমরা একটু টেম্পোরারিলিও এমনি পড়াও আর কি। ঠিক আছে, ঠিক আছে। হ্যাঁ। আমি পড়াই, আমরা কোনো অসুবিধা নাই। পরবর্তী সময় কাগজ দিলে আমরা ডকুমেন্টসটা দিলে পরে আমরা রেজিস্টারটা মেনটেন করবো আর কি। আচ্ছা। আর অফিস তো স্ট্রিক্ট জানেন স্যার, আমরা তো এটা লেগে আর কি। আচ্ছা, আচ্ছা, বুঝছি। তারা মানে এখন 2-3 দিন এটা পড়াইতে পারবো তো? মানে তারা একটু গার্জেনরেও কও আর কি, তোমরা একদম স্কুল সামনে গার্জেনরে, এখন আমরা যাইছি বাড়িতে, কিন্তু গার্জেন মিলতে পারছে। আজকে স্যার তাইনে অ্যাডমিশন করাইছি দেখেন। হ্যাঁ, না, ওইটা লাগতো না। না, আমি কই কি, তাইনে যে শুধু বার্থ সার্টিফিকেট দিছে, কিন্তু পরে কিন্তু আমরা আধার কার্ড দিতে হইব। কারণ এখন যে সিস্টেম, আধার কার্ড ছাড়া হয় না। হ্যাঁ, অ্যাকচুয়ালি ওই EM আর কিতা কইতাম, MLA initiative নিব তারা ডকুমেন্ট বানাইবার জন্য। আচ্ছা, আচ্ছা। এখন টেম্পোরারিলি তারা একটু পড়াও আর কি। আমরা মানে কিছু সরকার টরকার লিঙ্ক নাই, আমরা মিডিয়া কাজ করে। হ্যাঁ, ঠিক আছে। আর এমনি তারা মনে হয় স্যার, তার ডকুমেন্ট আছে। না, না, ডকুমেন্ট নাই, report, ground report নিছি আমরা। আপনারা খবর নিয়ে দেখেন, তার যদি আগে, এটা তো সেকেন্ড ম্যারেজ তো। আচ্ছা, বুঝছে, থাকবো, ওইখানে থাকবো আর কি। হ্যাঁ, থাকবো, কিন্তু নাই এদিকে কইছে। আচ্ছা। একটু তোমরা তো সামনে আছে, একটু পরিচয় করিয়া একটু মানে টেম্পোরারি পড়াই দাও, আর এমনি না, না, পরেও করো আর কি। আচ্ছা, আচ্ছা। আমরা দূর আছে, একটু যাইবো, হ্যাঁ? আচ্ছা, আচ্ছা। আচ্ছা, thank you. Okay. O, tini chung ro ma phaiphi jamo le kma hing khe, chini ya social media rao gbangma rao joto takhu rao no nuhpai nai hing ang asa khe ou. Mami chini ro Lobaram para, Dosomoni Gausoba wo, bo Lobaram para wo, chini dopha ni, akhe chini jati ni, bo chung chungsa sa buskang wo chung next generation wo chung brekhe ye chung kaham khe nuhmaimo panda wo hing ye chung joto no souhthailaimo ni bse ro. Tini chini takhu rao school ma pore ya, Aadhaar card kroi, brang ni document kroi, ongmo ni panda brang school ma pore ya. Ong ha. Are bo ye chini khaphang wo bari dukho nang ha, chung tini visit khe phai ha, chini bromnang sir Philip Kumar Reang, bo Kanchanpur ni MLA, bung no pho bari khakchangmo yaphai phi ou. Khe bung no, bung bo no immediately thanng nai ga di hing ye chung joto karikarta rao no bung tho ye ri ha. Hing khe chung no ro loge loge no phai ye brang thing yo visit khe phai nai ha. Khe nouhkhong rao pho obosta pho chung joto no nai khe nuh nai, si nai, khatungsung ha. Are mi panda wo, nai yo master bai pho to o chung master bai pho thanng ye salai phai ha. Are mi je kunu any one document tong pho, Aadhaar card kroi pho, any one document tong pho brang no admission lanai hing ye brang kose ruh ha chini buskang wo, are mi master rao no bo khakchangmo hambai yaphaihphi ou, are mi chini te sama le kau le kroi. Hing khe tre keha kau ata, taoh khe taoh je nung samo any one document tong khe kau kroi sa. Aro ni master khe saphi tong taoh wo, nang yakgu chung sa report laphi mi. Abo broi bsa le document mungsa se kroi ni saphi ou. Any one document pho kroi. Hing khe brang khe saphi ou, Anganwadi ni, je aro ni kouhkhouh phaimo lekha tong pho phnung nai hing ye. Aro ni pho se kroi hing saphi ou. Jang khe bini parents rao pho no kroi hing saphi tong ou. Abo no le nang bekhe initiative step lanai abo no sa. Abo no, abo chung initiative step lama khe chung bodei khe no thanng nai. Chini brom nang sir MLA sa ou chung no, bini document kroi ye bung admission mai yang tong khe, immediately abo document no khe ri nai, chini MLA sir nangkhruh ye no, bung chubachu khe no, bung khe ri nai hing ye bung kose ha. Acha, acha.